Salut, alors c'était juste pour dire que si vous voulez m'ajouter sur Fortnite, parce que oui j'ai Fortnite, et c'est mon pseudo Fortnite est dans la description. Et aussi, attends, j'ai un autre truc à dire, hein. Abonne-toi. Bon, voilà, je te dis de t'abonner parce que ça prend ça prend quand même assez de temps de faire des vidéos, le montage, tout ça. Choisir mes images que je prends toujours les mêmes. Bon, ça prend pas trop de temps, mais voilà, abonne-toi, frère. Yo, c'est la deuxième voix off qui vient de me rendre compte que c'est pas dans la description de la vidéo, mais dans la description de la chaîne. Au revoir.